On l'avait regardé par les valves, donc par la bougie. On avait rentré avec la caméra, on avait ouvert les valves d'intake en tournant le bloc, puis on a regardé avec la caméra de côté, puis c'était intense. Ça, c'est le numéro 1. Mais le 2, là, c'était pas un record, mais quand même assez intense. On voit les motons, là. Puis il missait sur le 2, là, mais à côté, mais avec raison, là. Quand on va gratter ça tantôt, je vais vous envoyer des photos sur plateau, là. C'est quand même des belles mentales, là. Il n'y a pas gars, il y a pas d'air en haut de la valve qui passe, là. Zéro, les gars. C'est ça? Nettoyer, pas de carbone. Je sais que ça fait 8 ans que je fais des lives là-dessus, là, mais regarde. En veux-tu des motons? Ça va être pareil là. C'est intense en crise, ça là.